Bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu lelu bonso buenu mu dina dia Kristo. Amen. Tudifilayi ne mioyo yetu ne misuka yetu mu bianza bia Nzambi bua tuakudisangisha bua kumutendelela mu mukulu wetu. Eyo bana ba Nzambi, moyo wenu ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Jani ndi muambi Kapumbu, Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila PSM kale, tutubikila Eglise Presbyterienne mu Canada anyi ku Congo kabidi, ndi anu muambi mu liste wa bambi ba Nzambi. Tuni disanka bua kupetangana kabidi lelu bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba bu mutuakamana kudipunga diyi dietu ne Nzambi bua Dia lumingu dionso netuikale tuyisha Diyi dia Nzambi muakulu wa Tshiluba ne kuimba kabidi misambu mu muakulu wetu. Nuenu badi kule, disangila dietu mbua ne nudi mua kuibanya bindidimbia kudi bakuabo badi kabayi bamanye. Ne nutamba kabidi kunanga kutua tshiala pa muaba udibu bamba bua ne badi bananga mudimu eu atungunuka, nudi mua kuenza nanku. Netutambe kunuela tuasakidila kabidi bua bualu abu. Nunku mamanyisha atudi nawu nganudi bamanye bua ditunga dietu dia Kongoso. Nunku tudi mua kubashiya bonso mu bianza bia Nzambi. Masalayi etu adi mikala ku est adi mikala alama ditunga. Nunku bualu nangananga kabidi bukuabu mbua kushiya mukalenge wetu wa ditunga Felix Tshisekedi munda mua tshianza tshia Nzambi. Mubidi eu utu misangu mikuabu upungila ngendu kutueku kutueku bitu bipungisha kabidi muntu. Tuetu badi bikala matunga a babenda patudi tuenza midimu, tutu tuayenya kumona munganga wanyi bua batangulula mubidi wanyi bua kumona ne kudi bualu kayi budi muakale buntatshisha mu mubidi. Nunku bikala yeye wa kuenza kabidi nanku bidi bitamba buimpe, bualu bua Nzambi wakupa ba munganga ba buloba meji bua bamone mua kutukuatshisha mu kutuondopa, kadi muondopi mulela udi amu Nzambi. Nunku Nzambi atamba kumupa bukole bua mubidi. Kibamenyi wakadi muye bua batangile mubidi tshianana. Aa malu atuakadi nawu, tulombele bonso badi mu binyongopelu, badi bafuishe. Tudi bamanye tudi ne bana betu mu Canada muno badi bafuishe, muanetu wa bakaji mukuabu kabidi mufue. Nunku ne mamu mukuabu kabidi mushala netu luseke lua Winnipeg, muanetu wa mamu mukuabu mushala kabidi netu ku Ottawa. Aba bonso tubashiye mu bianza bia Nzambi, mbana betu ba bena Kongo. Nunku bua ne misuka yabu ikisha mu muaba wa ditalala. A malu atuakadi nawu ne nangananga kabidi ngondo eu ngondo wa bamamu tuakumona ku bindidimbi mu matuku muanda mukulu bamba ne edi ndituku dia bamamu bakuabu ne eu ngondo wa bamamu ne bionso tutushiya anu bamamu munda mua tshianza tshia Nzambi ngondo wenu mene nunku Nzambi wetu atamba ku nulame anuvuije masanka miaba yonso inudi nuikalangana bualu bua Nzambi kakadi muakale muakale miaba yonso wakateka bamamu bu bandeji betu. Bualu bua meme Nzambi tshiakadi mua kuikala miaba yonso, nakateka bamamu bu bandeji benu. Kukudimuna kua muaku ne Adama, muoyo udi ufuma kudiye. Kukudimuna kua muaku ne Eva, femme. Nunku tuasikidilayi bualu ebu budi disanka kudi bonso badi batuteleja bua ne ngondo wa bamama. Nunku katuyi ne malu a bungi kumpala kua kuanji kubala Diyi dia Nzambi ne tuimba musambu, tulua kulomba Nzambi bua Nzambi atupa ngasa, akangula mitshima yabo bonso badi muakala batuteleja batumvua. Nunku diba adi nebitambe kuikala kabidi bimpe menemene. Netuimbe musambu utudi bonso bamanye bimpe, ututu tuimba matuku onso. Misambu yonso itudi nayi misambu ya kale ya bena nkristo ba kale, tudi mua kuyimba misangu yonso itudi tumona ne bidi bitamba buimpe. Nunku netuimbe musambu udi wamba ne, dituku dia disanka ndituku dia tshijila dia dikisha. Tuakuimba musambu bua ne lelu dituku dia tshijila ditudi tuikisha, dituku dia disanka. Nunku netulombe Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi, bakangula mesu etu ne mitshima yetu, nyuma atulombole. Aba bonso badi batuteleja, tulombayi. Tatu Nzambi wetu, Tatu wa Mukalenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi binyike mitu yetu kumpala kuebe bu muakatulayi bua ne nenushila nyuma musambi ikala mulombodi wenu mu malu onso. Tudi basue bua nyuma atulombole mu tshikondo etshi patuabala mukanda wa Nzambi. Nakangula mitshima ya aba bonso badi bikala batuteleja ne aba badi babala netu popamue kabidi. Mu dina dia Kristo tukulomba nunku. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mu mvese umue wa mukanda wa Ngalatia, Galate. Ngalatia chapitre 3 verse 24. Kakuena muena Yuda anyi muena Ngelika, kakuena mupika anyi mudishikamine, kakuena mulume anyi mukaji, bualu bua bonso buenu nudi muntu umue mu Kilisto Yesu. Kakuena mupika, kakuena mulume anyi mukaji, bonso buetu tudi bamue mu Kilisto Yesu. Yehowa natujungulule diyi edi mu dina dia Kilisto. Amen. Bamana kubala diyi dia Nzambi, bimueneka bua netuimbe kabidi musambu, musambu musambu wa bantu bonso udi nomba 164. Musambu udi nomba 164 Ungambile bua Yesu ne Musambu ne badi batulombola nawu mu miakulu muakulu wa Swahili kadi tuetu netuimbe muakulu wa Tshiluba. Eyo, tuakuimba musambu wa bantu bonso. Ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu. Ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu ne bua ne bu muakatufuilaye. Bana ba Nzambi Twakubala mu mukanda wa Ngalatia mvese chapitre isatu mvese 29 ndi ngambulula bamba ne kakuena muena Yuda anyi muena Ngelika, kakuena mupika anyi mudishikaminyine, kakuena mulume anyi mukaji, bualu bua bonso buenu nudi muntu umue mu Kilisto Yesu. Bana ba Nzambi, nakuamba ne misangu mikuabu tuibanyangana ne bana ba Nzambi miaba yonso idibu bikalangana diyi edi bilondeshele ngondo muine utudi nende ngondo udibu babikila ne ngua bakaji mu Falansa bamba le mois de femme bakuabu bamba ne ngondo wa bukokeshi bua bamamu le mois de droit de femme droit nkuamba ne bukokeshi bakuabu ne jour de femme dituku dia bakaji ndi musue kuamuteka nangananga ki nkuamba bamamu to kudi dishilangana kuikala mukaji kuikala mamu ne kuikala musedibue. Mu Mfualansa tulu kubitapulula femme, epouse et une mère. Bonso aba ni udi babikila epouse musedibue, mère mamu, femme mukaji nunku bonso badi amu dina dimue dia ne mukaji ngondo wa bakaji bakuabu bambe ne le mois des droits des femmes ngondo wa bukokeshi bua bamamu bakuabu ne le mois de femme tuamba mu tshikoso nanku au nunku meme nakuamba ne tudi mua kuibanyana paske ntshikondo tshimpe tshitudi mua kuibanyangana ne bana ba Nzambi bua kutamba bukumvua na kumona bakuabu bakokangana mu mifundu. Nunku ndu kuamba ne misangu mikuabu padi bantu bakula mu Mfalansa badi bumvua diyi edi mu mushindu mukuabu anyi padibu bamba ne droit des femmes mu tshiluba se nguamba ne bukokeshi bua mukaji. Patudi nansha mu miaba kayi ne mu midimu, Muntu yonso udi ne bukokeshi buende budi ne bua kuenza. Tuli kuamba ne responsabilite. Bukokeshi mu tshiluba diyi dimue edi didi diumvuija malu a bungi. Bua kuamba bimpe mu tshiluba kumanya tshiluba tshidi tutshilonda bilondeshele bualu buudi usua kuamba. Ndi mua kufila tshilejelu meme musue kuamba ne meme nenye mu diulu bidi bifundibua anu muomumue kadi mushindu wa kubiamba ki mushindu utulualu kumvua ne udi usua kuamba tshinganyi meme nenye mu diulu ndi mua kuamba ne tshintu ntshimbuele mu diulu nunku diba adi bidi bilonde bifundibua muomumue kadi mushindu utudi tubiamba mudi bena français ne prononciation. Ki udi ulua kuleja ne bualu budi muntu usua kuamba budi nunku eu. Droit des femmes, bukokeshi bua bakaji anyi bukokeshi bua mukaji. Dina edi mene mukaji nkuamba tshinyi? Dina edi didi diumvuija mu tshiena-Ebelu Isaha, Isaha, muntu mukaji. Mudi ba mu tshiluba si mbimpe bene, bualu bakalua kubiangata mu Mfalansa, pakalua kuteka ne homme, bimueneka ne homme, bimueneka bua ne muntu mulume. Homme nkuamba ne muntu. Mu tshiluba tudi kuyamba bimpe be bilondeshele mushindu udi bena Ebelu babikila muntu mulume. Tuli kuamba pa mukaji ne muntu mukaji mona bonso mbantu. Kadi balu kutapuluka bua ne eu mukaji eu mulume. Muntu mukaji Isa. Muntu mulume mu tshifukibue padi Nzambi ufuka wakumupa dina ne Adamaha, kukudimuna kua muaku ne buloba, bualu nkua kufuminaye. Nunku dina mene dia Adama eu udi bu mudi bena France tulu kuamba bimpe ne c'est un nom collectif qui deviendra le nom propre du premier humain. Momu dina dia tshibungi kadi kunyima kua bikondo diakulua bu dina dia tshifukibua tshia kumpala, muntu wa kumpala, humain. Nunku mu muntu amu bakubafuka bu bakubafuka bakaji ne balume, bakubafuka balume ne bakaji. Yeye Adama awu wakadi Adama mulume ne mukaji, kaji kumupesha budina ne Eva. Moyo mukaji, moyo udi ufuma kudiye. Nunku tangilayi, Nzambi mmupeshe bamamu bukole, mubapesha bualu bua mu Mfualansa dans l'intimité de l'homme de premier être Adama, mu kamoyo kakese ka muntu wa ku mudilu, Nzambi udi upatula mu mukaji. Kadi bilua tshintu tshimue kubenzayi bakaji ne balume. Ebi akadi mu bulongolodi bua Nzambi. Kadi diyi dianyi dinakusubua kadibakuikala kadiena dilua dila menemene to. Nakusua amu kuamba pa bualu bua mushindu udi bantu basue kuangata bukokeshi bua bamamu, tuambe ne bakaji, mushindu udi basue kuangata bukokeshi buabu, badi babumona bua mushindu kayi bukokeshi Nzambi mubapa nabu kutuadija ku tshibangidilu tshia bufuki. Bilondeshile mukanda wa Nzambi, Badi bamba ne, kuikala mukaji ne kuikala mulume mbintu bidi Nzambi muanyishe bua bikale nunku. Nzambi kufuka mpindieu muntu, kumufuka mulume, kufuka muntu, kufuka mukaji. Mu Mfualansa balua kuamba ne, les sexes sont une donnée fondamentale de la nature humaine. L'homme fut créé mâle et femelle. L'homme fut créé, muntu wakafukibua mulume ne mukaji. Genese wa kumudilu verse 25. ne muanda mutekete binuabala bualu ebu nenubusangana nanku awu. Bana betu, bua tshinyi tuakutamba kubala muaba eu? Mbua bakuabu badi bamona bua ne mukaji udi mua kuikala yeye kuinshi, mulume udi kuulu to. Bonso badi muomumue, kakuyi udi muikala kuulu, kakuyi mukuabu udi muikala muinshi. Kadi bukokeshi budibu babapeshe mbushilangane, ki muaba umue. Nansha patudi mu mu, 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 mu tshisumbu kampanda anyi mu ditanda kampanda tshidibu babikila mu sosiyete, Muomu amu ni mu kompanyi kampanda mudi muikale mulombodi udi directeur. Nunku bantu bonso kabena ne mua kuikala anu bonso balombodi nansha. Patuaye ku mukanda balua kuamba bua ne, mumana kufuka mulume wakulua kuamba ne mukuatshishi nkuamba ne mutu wa directeur adjoint tuya anu mu tshikoso nanku kadi tupingane bua kumvuija bantu diyi edi mushindu udi dikalangana bua tshinyi Paul mufundi wa mukanda ufundila bena Galatia bualu bua bilele bia bena Yuda biakadi munkatshi mua bena kuitabuja bena Nkristo ba mu Yuda bena Yuda kabakadi bangata mukaji bu muntu udi muikala bulelela wakadi ne mushinga, kadi mu malu makuabu kabakadi batamba kumutebelela nansha. Nunku bilele ebi kudi bena nkristo bakamona ne kabiena bikumbana, bualu bua tuetu tuakumana kulua tudi tshintu tshimue mu Kristo. Kikayi udi ubafundila mukanda wa udi ubafundila mu nshapita muisatu mu mvese undi meme muimanyina umue udi wamba bua se kakuena kabidi ndimbalulula mu mvese awu ulu kuamba ne kakuena muena Yuda anyi muena Ngelika, kakuena mupika anyi mudishikamine, kakuena mulume anyi mukaji, bualu bua bonso buenu nudi muntu umue mu Kilisto Yesu. Mikenji ya bena Yuda yakadi itapulula pankatshi bantu mu ditunga ne mu bisumbu bia bantu bakadi batapulula mikenji ya bena Yuda patuayi mu Deuteronome shapita muanda mutekete mvese isambombo anyi mu shapita 14 mvese umue too ne kudi mvese ibidi bakadi batapulula. Tshilejelu, dishilangana pankatshi pa muena Yuda ne muntu wa tshisamba tshia bende udi babikila ne payen dishilangana momune kabakadi momumue bualu bua misangu ya bungi muena Yuda mu, mu, mu milombu yandi mu dinda dinda bavua balomba bamba ne, Tuasakidila Nzambi wanyi bualu kuakamfuka mupika anyi wa tshisamba tshia bende nansha, kuakamfuka anyi bua meme kuikala mukaji, kadi wakamfuka bua meme kuikala mulume. Nunku mushindu uvua bobu balomba Nzambi bikala batapulula nanku au. Nunku ntshiakadi tshilele tshiabu. Nunku biakadi bu bikadilu biabu bia bena Yuda, bualu bua malu onso a bilele bia bena katuena mua kubiangata ne biakulua bilele bietu tuetu nansha. Nunku tangilayi mpindieu mu tshikondo tshidi Yesu, tuetu bamana kusungidibua mu Mukalenge wetu Yesu Kilisto, Paulo udi uyisha bantu bua kukosa tshilumbu etshi munkatshi mua bena Galatia. Udi ubambila bua ne, kakuena mu Kilisto, kakuena mulume, kakuena mukaji, kakuena mupika, kakuena kampanda anyi kansangu. Bualu bua bonso buetu tudi mu Kilisto. Mu Mfalansa ndi mua kuanji kuamba la loi distinguait entre les classes nationales et sociales. Deutéronome 7, verset 6, 14, verset 1 à 2. Par exemple, insiste sur la distinction entre juifs et païens. Dans sa prière matinale, un homme juif remerciait Dieu de ne pas l'avoir fait païen, esclave ou femme. En Jésus-Christ, ces différences disparaissent, du moins en ce qui concerne l'acceptation par Dieu. Un juif n'est pas préféré à un païen, un homme libre n'est pas favorisé au-dessus d'un esclave, et un homme n'est pas plus privilégié qu'une femme. Tous sont sur le même niveau parce qu'ils sont en Jésus-Christ. Ke bualu kayi diyi dietu dia lelu diakadi anu diamba bua ne, buimpe bua kuikala muena Nkristo anyi buimpe bua kuikala mu Kristo. Kakuena dishilangana dia ne, eu mupika, eu mukaji, eu mulume, kadi mu Kristo bonso tudi anu muomumue. Patuaye kabidi nansha mu mukanda wa Yona, tuakumona mu mukanda wa Yona verse 21 mukanda wa Yona chapitre 16 diba didi Yesu ulombela bayidi bandi, udi ulombela bantu bonso. Mu mvese wa 21 udi udila wamba ne, Tshiena ndombela aba nkayabu, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo, bua diyi dia bayidi, bua bonso buabo bikale bamue, Tatu, bu muudi munda muanyi ne meme munda muebe, bobo kabidi bikale munda muetu, bua bonso buabo bikale bamue. Mu Kilisto kamuena ne eu mukaji eu mulume, bonso tudi mumue mu Kilisto. Kadi mpindieu balua kutuambila bua ne katuena mua kubuejakaja bua kuamba mvese eu ne, mu matuku a muoyo wetu ni mu malu a ekeleziya anyi mu nzubu mutudi tuikalangana, nansha bituikala bonso tudi muomumue, kadi muntu ne muntu udi ne bukokeshi buandi. Mamu kuenu lukubuela mu bukokeshi bua tatu nansha. Tatu kena lukubuela mu bukokeshi bua mamu nansha. Kuetu kuakatuakadi tumona bikondo bia bungi babikila tatu ne muena lubanza, babikila mamu ne muena nzubu. Nunku muntu ne muntu wakadi ne bukokeshi buende. Nunku lelu ndi mona makokangana pamue mu ngakuidi bimueneka bu ne, Bakaji, bukokeshi buabu budibo bamona mu Mfalansa, droit au, ngwa mushindu kayi? Nzambi munupeshe nende ku tshibangidilu, bualu bua tangila dijimbu dia Nzambi. Nzambi udi ufuka muntu wa ku mudilu. Muntu akavua padi umufuka mu kukudimuna kua muakuna Adamaha buloba. Nunku mu mvese badi batuambila ne mu Genese wa kumudilu mvese 28 udi anu wakabafuka balume ne bakaji, kutapululayi balume ne bakaji bonso badi anu bifukibua bia Nzambi. Nunku Nzambi badi ubifuka udi ubitapuluila muntu ne muntu ne bukokeshi buandi. Diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Tuakusana bua kuvuluija anu pa bualu bua bukokeshi abusa. Tuakumona bakuabu batuela makonka a bungi muambi udi wamba muina akamba ne to tuakafukibua bonso bakaji ne balume kadi Nzambi mufuki wa bintu biende wakapa muntu ne muntu bukokeshi buandi. Nunku katuena mua kuamba nansha bikala bakuabu bamba bua ne mukanda mbatoka bakatutuadila. Bulelela bakututuadila bua kumanya Kilisto, kadi bankambua betu bakadi bamanye Nzambi kale. Bualu bakadi bamanye biwenza bualu kampanda kushipa muntu wakuenza bibi, biwiba tshintu wakuenza bibi, biwangata mukaji wa mukuenu wakuenza bibi. Bankambua bakadi bamanye, kadi butuvua nabu katuvua bamanye bua Kilisto nansha. Nunku mu Kilisto Yesu mona mutudi tupeta muoyo muvule. Nunku mo mu Kilisto Yesu balua kututapuluila ne kakuena mupika, kakuena mukaji, kakuena mulume, bonso tudi muomumue. Nansha patuapingana ku meyi a Yesu Kilisto padi bamuela dikonko bua ne, mukaji eu wakadi ne mulume wende wakafua, muanabu ne mulume wakamuangata, mulume wakafua kabidi to bakutua ni nku muanda mutekete. Kadi dituku amu bukalenge buenu mu diulu neikale wanganyi? Yesu udi wandamuna ne, Bukalenge bua Tatu kamuena mulume kamuena mukaji, kamuena mulume kamuena mukaji, nkuambe ne mu diulu kamuena mulume kamuena mukaji. Nunku butudi nabu mbua kutamba kusakidila bamama bua mudimu ne bujitu buimpe bua kuangata butangilayi bualu bua tuetu bamana kutombokela Nzambi. Kadi Nzambi uli kubapa mpindie ne angatayi bujitu mpindie nuenu ne nuikale nufuka nuwuja buloba tente. Nunku muoyo udi ufuma mu mukaji. Abu mbualu butudi mua kukuata mudimu munene, mushindu utudi mua kubanemeka ne kubatumbisha kabidi. Tangila dijimbu dia Nzambi mu kondo kakese, badi bamba ne udi wangata lubadi lua mulume bua mukaji ikalaku. Kadi amu muko muomu mukaji amu muoyo udi ufumamu bua meme mulume kuikalaku kabidi ne muoyo. Si mbitudi tumona. Mbu mutuakuamba diyi dilualu kutudi bua tuikale ne ditalala mu ditabuja dietu bua kudi mukaji ne mulume tudi tshintu tshimue. Kadi mu bukokeshi buetu budi Nzambi mutupeshe, muntu ne muntu udi ne bukokeshi buandi. Edi ndi dituakadi nadi bua lelu mu dina dia Kristo, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi muimpe, tuasakidila bualu bua wakutuyisha. Tudi bamanye bimpe ne wakabafuka balume ne bakaji, nunku wakufa wakupa bakaji bukokeshi buabu, kupa balume bukokeshi buabu. Nunku mu Kristo tudi bamue. Nunku Tatu, tuasakidila nyuma webe atambe kutukokesha, kutuyisha matuku onso a muoyo wetu, bua tumanye muntu ne muntu bujitu buandi. Tutulombela Mukelenge wetu wa ditunga Felix Tshisekedi bua kudi wingalana diba edi ne bena kuende ne muena kuende ne bena diku diende. Tulombela ditunga dietu dijima, aba bonso badi bikale luseke lua Est basalayi. Tulombele badi mu ntatu mikole, badi bafuisha, badi basama. Tulombele bakaji ba mu lufuila, bana ba nshiya ne bantu banunu. Ikala Nzambi wabu, wewe ubasambe mu malu onso. Tuasakidile Tatu, itabuja dibenesha dietu. Kadi nanana netulombele kabidi badi basenatere ne badepite bua pa lungenyi meji bua mikenji bamone mua kuyilongolola. Mikenji idi mua kukuatshisha bantu ne kukuatshisha ditunga. Tuasakidile Tatu. Katataka diyi dimanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. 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 Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa.